Khangnote in bang hang hiam cih leh hun zat ding thulu a genna ah khangno le minam itna cih thulu hong pia maw. Tua hi in ah, a un zaw deuh thei lai hia? Eu kuau kuau pian vua mate. A bass a kibehlap thei lai diam? Tua hi in ah, tuni i gen ding pen, tua hoih bek lian ei. Khangno le minam itna. Tua bulphuh in ah gen ding hi hang a. A masa in ah khangno i hihna bel kithei kim ten maw. Ahi zong tuni in ah khangno kikhopna ah ko khangno sung pan a ham zaw deuh u nang theuhte pawl maw. Kei zong kihel thei ci ding hi in ah, nuhuai note pawl maw. Khangno lai mah hi in a picing zaw deuh ta maw. In tua mah bangah a neu pen lamah tuan gen ni ci le hang pen sangte pawl maw. Numei lam panin ah neu pen kua khawng diam? Dim nute pawl maw, idea. Ci ni in ah khangno i cih tak ciang ah, bang ci dia, a kumin khen ni ci leng pen khen tampi om in ah, Lai Siangtho sangah bang lai Christian education a kisin tak ciangin youth i cih pen adolescence kici in ah, a mungdeng kici in ei pau in maw. Tua khit tak ciang ah youth, tua khit tak ciang ah adult youth cih bangin ah khen nih khen thum in ah kikhen in. Ahi zong tuni in ah khangno vive ci in ah kiciamteh pah lel in, khangno tawh kisai definition gen cianna dang tampi tak gen lo zaw in ah minam itna tawh kisai gen nuam hi hang. Tua leh minam i cih tak ciang ah, minam itna pen Kawlpau in ah bang kici a le? မျိုးချစ်စိတ် maw, မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ် maw. မျိုးချစ်စိတ်, မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ် maw. Mangpau in ah bang kici a le? Minam itna. Khangno lam panin ah a uai in zaw deuh kimnute pawl. မျိုးချစ်စိတ် i cih pen Kawlpau in ah, sorry, Mangpau in ah bang kici a le? Bang e? Mangngilh ta maw? Boy, nang thei ve ni tawh. PATRIOT. Bang hiam leh PATRIOT. Bangci kisim ding? Dictionary en maw. Ok. Patriot. Mate. Patriot. မျိုးချစ် cihna hi in ah, မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ်, မျိုးချစ်စိတ် cih tawh kisai in pen patriotism, mate, patriotism, patriotics cih khawng zong, mate, tua amah i adjective in ahi zongin, a noun form ahi zongin ah, a verb form ahi zong tuamtuam kizang cin. Patriot, ahih kei leh patriotism i cih pen မျိုးချစ်စိတ်. In ei pau in ah minam, Kawlpau in ah လူမျိုး. Hi in ah Mangpau ciang ah pen minam pen translate dih leng a haksa kik bilbel mate. Hi in ah minam i cihna sungah race, RACE, race cih kammal kizangin, tua ciang ethnic, ethnicity maw, ethnic background ahi zong ethnic cih kammal nih kizangin ah hih gel bang kilamdang hia leh race i cih leh ethnic i cih pen. En bel minam ci ziau in ah, ahi hang minam hi in ah ethnic leh race ci in ah Mangkam in ah kikhen in. Race i cih ciang bang hia leh? Ko sang siate pawl hun nong pia ko leh tua dan tuak pahpah in ei ua. Race i cih pen bang? လူမျိုး, minam. Bang e? လူမျိုးအစု. A kigawm maw. Tua leh ethnic e leh? မျိုးနွယ်. မျိုးနွယ်စု. လူမျိုးစု leh မျိုးနွယ်စု maw. Bang kilamdang hia leh လူမျိုးစု leh မျိုးနွယ်စု? လူမျိုးစု ciang gol zaw deuh in, မျိုးနွယ်စု ciang neu zaw deuh ci dan maw. Idea. Khangkhang. Aw. Ok. Beh khawng bang khawngte pen ethnic lam hi ding inah, a gol zaw deuh Kachin, Kayin, Kaya cihte pen race hi ding cih dan maw. Tua leh tribe hong om leuleu. Mangkam ah maw, tribe, TRIBE, tribe om leuleu, tua bang hi ding. Tua khit tak ciangin ah kinsman cih khawng om lai maw. Family cih khawng om lai mate. Tua hi inah hong tamto bualbual ei. Inah race i cih tawh kisai leh ethnicity tawh kisai inah kei zong, bangci dih a, tuni khangnote inah thugen ding sawl ciangin a thak a na na en pha ci ni maw. Inah slide a nihna en suk le hang pen bang kimu ding hiam cih leh race i cih, RACE, race i cih a bang teng kihel hiam cih leh biological heritage maw, ahih kei leh physical, i pumpi, i mel i sa, a nam. Mate, kiluah suksuk ven maw. Zomite sung pan Mangkang khawng piang beubau na. Ha? Ahih kei leh Kala, sorry, Mangkangte sung pan Negro khawng suak behbah na. Ama i nam nam a mate. A samkil nam hi leh a samkil nam maw. Tute, a mai pek nam hi leh a mai zong pek zaw deuh cih dan maw. A tom keukau sung pan a gol biahbuah zong suak khol lo mate cih dan hi inah. Minam, i pumpi, i tha, i mel suah a nam pen race kici hi ci. Tua tengah bang teng kihel hiam cih leh skin color, bang hiam leh i mel, i vun sa maw. Naupang khat sumbuk a paisak inah, bang hiam, muaza, thi ei leisak e maw, thi ei leisak in a tai a hong a va cih leh a inntekpa a saipa in a vom pia hi ci. Bang hiam cih leh a saipa bel Kalate i tak ciang a tai a hong pui va cih leh a vom khat pia hi ci maw, a saipa bel ma mi vomte na hi mawk hi ciang. Tua khit tak ciangin ah cranial, cranial i cih bang. Thei lo ci vo. သိပ္ပံပညာရှင် ahih kei leh geologist khawng i om hia, ahih kei leh anthropologist om lo ci vo. Cranial i cih pen i luguh pongsan maw. Tun bang ei teng i luguh pongsan pen a dek suang lua om lo mate. A phei zeizai zong om khol lo maw. V pongsan vive veve ka maw. V pongsan vive hi ziau inah. Hupbawi a bang kilang pian ci ni maw. Hoih mahmah hi ve mah bang. In. Gentehna inah Negro khawng hi leh a nak khawng tom pah cih dan khawng maw. Tua khit tak ciang a dek khawng hong sau zaw deuh cih dan khawng maw. Tua hi inah minam race hihna pen i luguh omzia, i mel tua kilamdang, facial, i maitang puakzia, nak tom maw, nak sau maw, i mittang blue color maw, yellow color maw cihte kipan maw. Tua khit tak ciang inah type of body and hair. I pumpi tom kek tam, puh kuahkuah inah. Tom keukau maw, ahih kei leh sang zeuzau maw, ahih kei leh a phei lam gol mahmah maw, ahih kei leh cih bang i pumpi i mel puakzia. Tua khit tak ciang inah i sam. Sipling sam a nei om hia ei lakah? Sipling. Negro te a bang pen a sam uh tom mahmah tawh kibang maw. A yang dok leng sau mahmah sau pin. Khah leng bang. Chu. Chiu, chiu. Kidok thei maw, tua dan sam. I sam, tua ciang inah i sam color pen ei a pen bang, hi tengah ei a tute. A vom ahi maw, ahi na. In a midangte a deih gawp pian in a san khawng zut gawpgawp suai yawng khawng mate. Ei a hi lo pipi maw, haupi. Tua dan hi inah. Tua man leitungah Race tawh kisai in ah a huampi in a ki-et tak ciang nam li in kikhen in ah four major races in the world maw. A masa in ah Caucasoid, eke Caucasian kici in. Tuate pen mikang, a vun kang namte maw. Tuate pen Caucasian, Caucasoid, white people, pointy nose, a nak kui maw. Nak kui ziauziau. Tua khit tak ciang ah Mongoloid ci in, tuate pen yellow people kici in ah, i mai pen vi pongsan om hi ci. Yellow cihte bel naipak zeza cih bel sam lo in, ahi hang, a wa yawng, mate a ta yawng cih hi pai maw. A ta yawng ci in ah a vom khat kipia cih dan hi lo, ei a pen a ta yawng pen yellow in a kiciamteh in ah. Tua khit tak ciang Negroid, black people maw, Negroid, Negro minamte pen, tuate pen black people kici in ah, sorry, Negroid kici in ah, amau pen i theih pak ding a muksah biubeu mate. Khat i muk bang bel khuazang khat in kikham le kilawm maw. Vok bang a go ding hi leng. Tua khit tak ciang ah Australoid kici in, tuate pen a vom lua hi lo napi in, a tang lo maw. Negro te zah a vom lo napi in a mel uh pen a vom nam mah hi in tang lo in ah, a nak pheng, a nak pen pheng dide, tua ciang tom kiuhkeuh maw, tuate pen hih Papua New Guinea cih khawng, Australia khawng mate amau a na teng masa tuate nam. Hi in ah, hih dan ah nampi li kikhen in ah, tua teng lakah bahututa in gen pong ni ci leng, hih ei Asian te pen Mongoloid sungah kihel in ah, hihte sung lakah hih Caucasian te le Negro te pen a si uh khauh mahmah hi ve. A miu yu maw. A zenzen in ah, Mongoloid te pen kithanem pen, i genes pen thanem in ah, gentehna in ah Mongoloid numei khat le Caucasian a kang khat kiteng le pen a tate pen mikang maw. Tua mah bang a Mongoloid pasal khat le Mangkang nungak khat kiteng le zong a tate pen kang veve cih dan maw. A gene uh pen hat zaw. Tua mah bang a mivomte tawh kiteng leng zong, nang bangzah na ngo zong a maw, nungakte mivom khat tawh na kiten uh le bel na tate uh pen hong vom pilpel pah ding cih dan maw. Tua mah bang a tangvalte no bangzah na mel hoih in, na ci uh ngo dikdek mah ta leh Negro tawh kiteng lecin pen na tate hong vom pah milmel ding cih dan. Tua dan in ah hih biological heritage pen a thahat om, a thanem om. Tua khit tak ciang in ah next slide en leng hih Mongoloid i cih ei Asian te hi phadiau in ah, tuate sungah kua teng kihel hiam i cih tak ciang in ah North Mongol kici in, tu laitak mah Mongolia i cihte maw. Tua khit tak ciang Chinese, tua khit tak Indochina i cih hih Indonesia cawnsuai dungsuk a omte, Japan and Korea te kihel, Tibetan and Burmese, Tibet, Myanmar mate. Tua tak ciang hih Kawlgam sungah omte minam khempeuh pen a race en gen ni ci leng Tibeto-Burman kici hi ve maw. Tibet, Myanmar, Myanmar. Tua khit tak ciang hih Malaysia, Polynesia, Maori, Micronesia, Eskimo zong. Tua ciang Native American te i cih, Red Indian i cihte zong pen Mongoloid nam. I mel i sa tawh le i genes tawh kisai in ah tua dan in ah kiciamteh. Ka leh tua leh, race a khiatna i thei ta hia? Kitel mate. Tun ethnicity, ethnic group i cih bang i tam tua en leuleu le hang. Dena i gen tua kibang ding hiam maw? A masa in ah ethnic background kidot tak ciang bang ethnic na hiam cih tak ciang i pu i pate ancestry. Maw, i pu i pate. Nang kua beh dena ci ven maw, nang kua suan cih tuate kihel. Tua khit tak ciang ah history. I tangthu, tangthu khat a nei khawmte zong pen ethnic khat a kingaihsun maw. Tangthu cihte nidang a kumpi gam khat a na om khawm, ahih kei leh nesa khat i ukna nuai om khawm, ahih kei leh yuasa mate, yuatu ci, ahih kei lumiusu gawngzawng khat peuh i makaihna nuai ah a dangte tawh na kido in tua khit tak ciang ah a gam na khangtosak in cih bang tangthu a nei khawmte. Tua khit tak ciang ethnic i cihna homeland, tenna gam zong nei khawm. Maw. Tun bang hang a Rohingya te Kawlgamten, Kawl kumpiten deih lo. Bang hang citizen pia nuam lo? Vom ahih man maw? Muslim ahih man maw? Bang hang hi ding? Hiah a phi om khin ta ve, homeland, homeland nei lo hi cia. Amau pen hong zekai luai a maw? Tun Kawlgam sungah taiyinta i cihcihte pen ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံ ci a om ma a tengsate, tua ei teng kipawlkhawm a naingan khat hi ni a ci teng pen taiyinta kici maw? Amaute pen tua nungsiah hong nunglutte pen homeland nei nawn lo mate. Bang hiam cih leh homeland ding a dang teng in ah na na nei khin ta. Tua manin ah Rohingya i cihte pen Kawlgam ah citizen in ah kipia thei lo, kipia nuam lo. Muhdahna a hang tuamtuam hiam paulap pi leh amau pen leitang nei lo. Tun ei Zomite i hih philphel hang maw? Inntek mahmah thei Kawlgam ah. Bang hang hiam cih leh Zogam cih ken bang lak ahi phial zong maw? Bawhlung kuen khat ading a zang nangawn nei lo mate. Khualam ah bang bawhlung kuen kideih mahmah, kito kei, gol thei mahmah lo maw? Hih biakinn ciang nangawn a zang kingah zo mahmah lo. I luite lah hat lo mahmah, gunkuang kituang thei lo. I gun neih sunsun lah hat lo mahmah, suk lo mahmah, tui luan khauh lo i ciangah tembaw pai thei lo mate. In zat luat ding om khol lo, singkung khawng zong a manpha khawng po khol lo cih dan. Ahi hang tua bang ahi phingpheng gam khat nei kha i tak ciangah, homeland khat nei kha i tak ciang i pen taiyinta cih mate. Tua ahih manin ah ethnic khat a kiciamteh thei. Tua khit tak ciangah ethnic khat i cih tak ciangah pau khat ahih kei leh dialect maw, pau language a golpi zong thei, dialect i cihte language pau gol sung mah a ke a tuam khuai mate, a nam tuamtuamte cihna hi. Gentehna bangin ah ei Zopau, Tedim kam i cih pen Tedim miuhpaw pana a nam tuamtuam Zo, Sihzang, Vaiphei, Thahdo cih khawng kigawm khawm in ah tua pana hong piangkhia kam ahi ve maw. Tu laitak kei pau bang pen Tedim pau kici in ah, ahi hang amah pen a dang Teizang khawng, Saizang khawng tawh a kigawmgawm ciang a piangkhia khat cih dan in kitel thei maw. Kamphen a kul lote zong pen ethnic khat ah kiciamteh. Tua khit tak ciangin ah share culture, ngeina khat zangkhawm, ngeina khat sungah omkhawm. Tua ngeina i cih pen tangzai mahmah in ah tua sungah i telpak ding ah mythology. Bang hiam leh mythology pen? Haupi ci pahpah zi. Mythology, MYTH, myth, myth e le bang hi le myth, MYTH. Ha? Myth pen dandayi maw? Mythology cih ciang dandayi mah hi pah lel maw? Dandayi ne sain daw, dandayi tawh kisai khempeuh mythology. I tangthu, tangthu kibang, nidang lai-a Thangopi, Thangopi, Thangho le Liando tangthu cih khawng maw? I za ngei na? Za ngei maw, za ngei lo? Kong gen den a za nuam uh hia? Za nuam. Tua gen leng lah nai, i nai cing pah dih cianga. Kikhop man ciang tua min gen ni. Niangtui sai gen ni, Thangho le Liando tangthu maw? Tua khit tak ciangah Galngam le Hangsai tangthu cih khawng. Za nuam maw? Tua ciangin ah Dahpa tangthu. Tua khit tak ciangah Cingkhup le Ngambawm. Na za ngei uh hia? Zingsol le Aksol. Aksol. Zingsol le Aksol nuam ah. Zingsol le Nitaksol kici maw? Vana aksi zingsang tunga duwince pen nitak a hia? Duwince le Mutauh ci maw, tua teh pen en Singkhup le Ngambawm tangthu tawh kizomsak hi ve maw, i pu i paten. Tua khit ciang a zak nop mahmah pen Penglam tangthu. Ka lai se nak zak nop pen nui ziahziah mate. Penglam ah a siam dan gen pak leng zaze. Gen nuam lua. Penglam pen nawngkai luai ciangah inn ah om mawh luai tak ciang a pu inn ah zuak hi ci, Penglam zuak. Zuak dih a pu inn ah zi a paipih in ah, Penglam lei ve ua sialpi khat ci in ah, sialpi khat tawh a Penglam a tupa pen zuakzuak hi ci. Tua tak ciang kuaman la lei nuam lo, Penglam pen om mawh lo mahmah tak ciang, tua ciang Penglam zong a heh suak ta in ah, ka pu lei ve ua akpi khat a ci le kilei pah hi ci ve. A pu pen akpi khat tawh khawng. Penglam lei ve ua sialpi khat ci in, sial khat tawh a pu in zuakzuak khawng zo lo, aman ka pu lei ve ua akpi khat ci le kilei pah hi ci. Aman a zuakpa a leh khot zaw kik ei maw, tua dan. In tua bang tangthu khawng a nei khawm i cihte maw, tuate pen minam khat, ethnic khat in ah kiciamteh thei. Tua ciangin ah ritual i cih pen dawi thoihna maw, biakpiakna zong kici thei in ah, a hiang tanglai in ah ei mang, ei Zomite bang pen siampi kinei in ah, Khuado khawng ci ahi zongin, tua khit tak ciangin ah kum sima pusa pasa biakna cihte ah siampi kinei in ah, tuate in ah. Tua khit tak ciang cuisine, cuisine cih bel thei ni te, thei uh te mate. Bang hia le? Ha? A piuh maw? Ka lai sai. Siam lua ci nang. Ei Zomite ah pen buhcim le gatam, vaimim le gatam hi pai maw? Nak lim hi ven. Japan te bang hi le bang hia le? Sente a le? Noodle maw? Kawlte hia le? Ngapih. Kayinte hi le? Bang e, bang e? Yakhai moti. Kayinte Yakhai moti. Kayinte zong bel ngapih yi cu ei ve. Lai Siangtho sang bangah a kitawng zo mah ve, ngapih yi cu om nak le Kayinte bel a gil uh vah maw. Zomite pen gil vah zo lo tak ciangah kitotna tampi piang ei ve, tangthu sungah maw, gen nawn kei nin. Cih dan in ah i an huan nam in ah bangci dih hia, i minam hihna zong i an nek zia. In ei bel i hamsiatna khat ah ei buhcim le gatam dihdih lah minam dangte in duhpih lo in kizuak thei mahmah lo e maw, minam dangte lakah. Sente khawng, Siante khawng pen Sian a sasa ci le min ne zuahzuah kei mate. Teo a sasa kici le kipai ngeingai in ah, amau ngeina an pen sum suaksak thei maw. Ei bel Pauno lasak dan ah, Zomite hai lua sa ing, Zomi ka hi hi a cih dan ah maw. Ei bel i an mahmah nangawn mi nong duhpih thei nai lo in ah. Yang tun bel i tuibuk khawng bel kiduhpih thei. Kawlte khawng tuibuk muam khawng om ta dan hin. Tua hu hanciam bil bel tuibuk company bang nei vet in ah maw. Leitung bup ah restart bawl nong ding in ah mate, a gamgam ah a thawlthawl na hawm zo leng. Tua bel i minam, i gam khat leitung bup in ang zatpih thei ding khat suak bilbel in cin. Tua tak ciang ah dressing style, puan, puan in zong minam hihna lak mate. In ah ei Zomite bel nidang a puan i neih pen tual puan kici in ah, i puan pen a tual dildel hi ziau. Pasalte ah maw, bombi sungten zong om nawn lo. A sungah kiteng ci om nawn lo, tua puanpi pen teng a kawng a gak, tua tawh pai. Tua tak ciang a numeite leuleu pen bang kici a, niksing teng ci in ah. Tu hun a hawt, khuasung hawt mahmah i sakte ve, ei Zomite pat ahi ve. In tua hun lai a ka pi bang gen tak ciang ko ka neu lai a ka niksing ten dan uh ci in ah. Puan zong hi lo in ah, a kawng ah khau pai phei in ah, tua khau zang vive mah hi a, hi ci pai. Maw, a tut ciang a tua a khau teng a kal sin suk ziau. Kimu nawn lo hi ziau maw. In tua, tu laitak Facebook ah a minthang kei khat bang Thai a ci hi a. Tua dan pian tawh sabuai thu nungakte pen minthang mahmah kei dan e maw? Na sim khau hia? Tuate pen puansilh zia, nikten zia i cihte pen i ngeina hi inah. Tulaitakah i Zo puan cihte bel ei khangthakten i hanciam tawh maw? Tun kei bang hiah, tuni Zo minam itna ci mawk ei tak ciang hi tengah, necktie mante hi pen puan laisan, a takah puan laisan i cih pen a golpi a kisilh ahi ve. Khanglui laite inah amau puan pen tam khui khol lo inah dial vive a silh mate pasalte in tua pen a khala dan a kila hi pong ahi maw hi pen. In hi pen ngeina van khat ci inah i ciaptehna, a khala i kiciaptehna bek hi in necktie i cih pen i pu i paten zang lo mate. Hi pen Western culture a kizang. Inah dressing style in zong minam hihna lakin ei bang bel tulaitak i puansilh zia en le hang pen modern hi lel hi maw? Idea. Zo puansilh lenlan i omna puantualpi om lo mate. Niksing teng ang pai na mu hia? Hap pen ciang maw? Tua hi inah, tua khit tak ciang a thupi penpen ngeina cihna religion, biakna. In Kawlte bang inah bang ci hiam cih leh ဘာလူမျိုးလဲ, ဗုဒ္ဓဘာသာလူမျိုး Sem. A biakna uh leh a minam uh pen a kibang a ngaihsun mate. လူမျိုး, ဘာလူမျိုးလဲ, ဗုဒ္ဓဘာသာလူမျိုး. Tua cihna ka leh Bama Buddha bata cihna hi. Tun Monywa khawngah ei Zomite inah nakpi taka mission kisep tak cianga pawlkhat Kawlte pawlkhat pen piangthak mate, Pasian thu mu. Tua tak cianga a Buddha bata biakna lui nusia inah Christian suah tak cianga a khuapite in bang ci, အဲဒီလူက ချင်းဖြစ်သွားတယ်. A biakna khel mawk a, i cia Kawl biakna a tuat mate khel inah a nungta Pasian bia cih zaw khi lo zaw inah Zomi suak hi ci hi mawk ahi ve. Tua hi inah biakna inah minam hihna ah identity maw, identity khat pen biakna zong hi. In ei i pu i pate biakna bang i ngaihsut tak cianah nidang inah dawi kibia. Aina tuhun tak ciang inah bang kibia hi a le tuhun ciang Pasian maw? Koi thupi zaw? Pasian le dawi koi thupi zaw hi a le? Pasian mah thupi zaw maw? Ok. Nuam hang ei le na theisa mu ci. Tua le salai thak a pai le hang minam itna i cihte patriotism i cih cianah bang hi ding? Race a it maw, ahih kei leh ethnicity i it, minam it ding cih pen koi hi zaw? Race hi zaw maw, ethnicity hi zaw? Tua ngaihsun dih ni. Gen nuam hiam hia? Koi hi zaw, minam itna i cih pen koi hi zaw ding? Kim Nu nang bang ci? Ethnicity hi zaw maw? Bang hang? I tatdan i ngeina, tambu thai a ya maw, i thupisak, i value system kibang. Ok, siam lua. A dang e le race hi zaw a ci nuam i om hia? Minam itna i cih tak race i cih pen a khala ina. Tua khit tak cianah a mel, a sam, a pongsan. Kei bang, tua mah zong a it huai lo maw, no Mangkang khawng ngai thei maw leh? A mi vom khawng ngai thei maw leh? Ngai thei lel maw? Ngai lel. Phauhbi, phauhbi. Lamlen in a ngai lel ci maw? Ka lai sai. Hi Korea khawng, Korea nungakte khawng le mi vomte khawng kiteng tam mahmah in a nungakte bang ngai zaw in zut zut phial mawk hi baw. A vom bekbakpi khawng mah zong maw? Ahi a vomte lawng leng nel bilbel hi. Nel peuhmah. Mangkangte pen a kan beubau hang ham, ham chiapchuap maw? Kei lawn bel pasal hi, numei hi lo maw? Koi hi zaw ding hia leh, khala maw, ahih kei leh i ngeina, minam it ding cih tak ciangin ah, Kimnu cih thukim maw, thukim lo? Kikhen thei lo. Kibang maw leh, race leh, Kikhen thei a um lo maw? Ok, lungdam ei. Tua leh khat gentehna in gen ning, ka lawmte khat Singapore ah ka sang kah lai uh ah, Uganda pan a hong pai mivomte khat, ko nitak khat launch ah an huan in ah, TV kilak in ah. Tua leh tua TV sungah zatlan khat hi, dan khat hi in ah, mivom khat pen, migilo khat, mivom khat pen, amah bel, ei gen dan a lusu khat suak ve maw, tua a menta pa in ah vua gawp e, a mikang pa in ah. Tua ciangah kei zong lawmpa kiang, "Hey, please help your brother," ka cih leh, "Not every black people is my brother." Mivom khempeuh ka sanggampa hi zenzen kei ci. Kei bang leh vuak kik nuam phial mawk e, heh phinkhial peuhmah ka hi ve, heh peuhmah. En a vom khempeuh kibang gaisa e maw. Ahi hang amau bel Africa veve ahi hanga koi gam, koi gam, amau le amau kithei lua e maw. Ei zong Asia ci amau a kibang ang mu gai. Ei hang ei bel Japan te mel koi ci, Korea te koi ci, mate Sen te koi ci. Kawlgam sung zong kei bang gamdang ah, bangci, Indonesia teng kisa den kei ve. Singapore laika tung kah leng Malay pau khawng kihopih zel maw. Ken la pa te i silh hamtang thei lai ka hih cianga, i melte pen tua zah pi a, i skin color te pen kibang zai mahmah e maw, zai mahmah e. A tua khempeuh it ding ci leng, a vomte a vom khempeuh a it kim zo ding hiam? Tua ciang yellow color khempeuh, a yellow color khempeuh i huam kim zo ding hiam? Minam khat in ah, aina, minam itna cih tak ciang. Tua ciang hih Caucasian i cihte, gentehna French le tua American te bang ci ni. French te zong Caucasian mikang mah mate. Ahi hang a culture, ethnic in et tak ciang ah French le American bang a pau kibang nawn lo. Aina. Tua hi in ah, Sian Lun in pen hih gel pen khen theih om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i culture le i mel i sa zong kibang hi. Kitonkhawm hi mate, cihnop nai dia. Tua zong ngaihsut huai. A dang e leh bang om lai? Golzaw. Ok. Ok, race i cih pen, den a i cih dan a skin color, mel le tha omzia i manin ah zai mahmah hi, race pen maw. Tua khit tak ciang ah ethnic i cih tak ciang ah, toi zaw deuh, neu zaw deuh. Tua manin ah minam it ding cih ciang koi, a koi pen, race maw, ethnic maw? A nih a kisam. Ok. Ethnic bek it leng Zomi bek it in ah Kawlte it nawn lo kha thei. Kawlte bek it leng Sente it lo kha thei. Ok. Ok. Myanmar level a gen kul ding maw? Thank you. Tua leh race le ethnic pen tonkhawm ding mah ci ei dia. Gamdangte tawh kihou leng kei pen Myanmar cih kul ahi na. Ahi hang tua tengah pen race a gen hi ge maw. Tibeto-Burman race maw. Tibeto-Burman race hi pai maw. Tua hi leh Kawlgam sungah ei Zomi ta ding, Zomi nam ni i cih tak ciang tua pen ethnic suak ve maw. Ok. Kei zong telsa ning ei. Tua teng ei ve khangnote tawh thu kikum leh a nopna pen maw. Tua pen khantohna tampi tak om ei. Ina, tun slide kia ka paisuk lai leng maw. A tamzaw ina, a nih ina pen buaihuai mahmah ina, racism ci ina pai le zong mel le sa tawh a tayawng khuaicha mu zong pen galpi piang thei. Gentehna bang ina America gama sila John Senit Tawlanyi cih khawng zong om ven maw, John. Mivom teng pen sila hi ngei ve maw, sila a tung. Tua khit tak ciang Abraham Lincoln te na nakpi taka na na do. Ai na, ina lu phiu lu me khuaicha hi, na na beisak Martin Luther King te na hanciam. Tua khit tak ciang ina hi South Africa banga zong Desmond Tutu te khawng ina tua bang ina lu phiu lu me khuaicha hi pen na na hi in racism a tayawng khuaicha mu zong pen nakpi tak ina gal a piangsak thei maw. Tua mah bang ina hi ethnic i cih ngeina tawh kisai in zong tu laitaka ngeina le biakna pen nakpi taka kizom ahi ve maw. Ai na, tua i tak cianga gentehna dena i cih Kawlte hi leh Buddha bata lumiu ci hi ve maw. Zomite bang leh Khristian lumiu ci nuam hi ta ve maw. Tua bang i tak ciang tua gel zong pen nakpi taka i taih tuah kha leh kisu kha leh zong gal piang. Tu laitaka a cianphet mate terrorism i cihcih zong pen biakna bulphuh ahi ve. Minam bulphuh a tayawng hi nawn lo. Ai na, tua hi bang hi a ISIS bang ah British khawng pan mi tampi tak pai ahi ve maw. Biakna bulphuh, ngeina bulphuh kidona. Tua manin ah hih lai munah race ahi zongin ah, ethnic ahi zongin ah tua pen i minam i it dan i it siam kei a leh minam dangte tawh kitotna bek tham lo ei mi mahmah zong, ei minam mahmah zong siatna piangsak thei vive. Ahi zongin ah ei tu laitaka Zomi Nam Ni khawng i bawl tak ciangin i pawlpi mahmah in ah bangci Khazih le minam a ding i cihcih tak ciangin ei a in pen a Kawlgam buppi hi masa lo in ah ethnic level tawh a kalsuan hi maw tu laitak idea. Khazih le minam a ding i cih tak ciang kua minam a gengen hi a leh Sente a ci maw? Kalate i ci na. Ci nai lo phot in ah. Tu laitaka ei pau a zang thei teng hi phot ei maw? Tua tak ciangin ah a masa in ah minam it ding i cih tak ciangin ah ancestry, i piankhiatna i pu i pa kuate hiam? Ei pen Zogam panin ah a paite, tu laitakin ah Kawlgam khuapi Yangon a tengte cih zong i kitheih ding thupi ei ve maw? Koi pana pai hi mawk uh hiam? Kithei mel lo cih om thei lo. Tu laitakin ah Kawlte bang bilbel pen tam mahmah uh in ah, ahi hang a pa khang, a pu khang ciang thei khol lo hi. Tam, tam cih tak tam pong in ah a pano a pu sawn cih hong thei nawn se lo. Innkuan khat ciang kithei lel uh. Tua nangawn ciapteh hak kisa mahmah le kilawm lai maw? Tua hi in ah ei Zomite pen bang beh mate i pu i pa kua cih zah dong in ah a ciamteh tangtangte hiang. Tua khit tak ciang history, i tangthu pen theihuai. Minam it ding cih tak ciang i tangthu theihuai. Tua bang teng pa tribal period ci in ah nidang a a behbeh a khuakhua i om in ah i om lai hun kuaman hong uk se lo. Ei hausa le ei hausa. Mate tua bang i om hunte. Tua khit tak ciang colonial period ci in ah Mangkangte hong uk hun. Tua khit tak ciangin ah post colonial period, Mangkangte hong uk hun a bei khit mate, နယ်ချဲ့ခေတ် အလွန်ကာလ, tua bangin ah i tangthute i theih kul hi ei guai. Mangkangte hong pai laitakin ah i pu i pate in ah Mangkangte na do maw, na do lo? Do maw, do lo? Do lo. Do a ci teng khut lam. Lungdam ei. Do lo a ci teng khut lam. A dang tengin bang hia leh? Thei lo maw? Minam it ding cih tak ciang i tangthu zong theih kul cihna maw? Piantuang, Lamzang khua thu khawng na theih kul ei ve. Tua khit tak ciangin ah i pu i pate in ah i tangthu sungah Mangkangte hun koici do? Tua khit tak ciangin ah i pu i pate in Kawlte khawng tawh na kido maw, kido lo cih khawng theih kul. In ah i Zola khawng sut thei leng tampi tak om in ah, i pu i pate nidang a amau Khamtung pan a tuaksuk in ah, Kawlzang a phungzite khawng maw, a lu na la thei zel uh ei ve. A lu la ci leng a si dia. A lu na ciahpih thei in ah, lutol khawng na na man thei ekek dan hi in ah, nidang a pen tua bang nuntakna ei ve. Ahi hangin ah Mangkang kumpite in i gam hong la, hong la khit tak ciangin ah pilna hong sinsak mate, lai hong sinsak cih khawng panin ah i gam khangto. Tua mah tawh kizui a bang hong piang, missionary te hong lut, Zolai hong hilh mate. Tua i at at hih Zolai cihte pen i pu i pate in thei lo ei ve maw? Ahi hang i tangthu en leng i pu i pate in pen lai nei ngei cin, tua lai pen savun tungah ki-at hi in ah, a ui un na ne i tak ciang a tua kipan lai kinei nawn lo ci ei ve. Tua hang a Zomite in tuni dong uisa ne hi ci. Bang hang hiam cih leh a lai nek sai ciang heh suak lua. Uisa i nekna hang khawng zong i theih kul maw? Tua dan hi. Tua khit tak ciangin ah language, i pau i hamte zong a tun khangno le minam itna i cih tak ciang hih pau le lai pen i theih loh phamawh in, i siam kei zong mate. In Khamtung pana hong paite pen kei bang tan 10 dong pen Tedim a sang kah hi mawk in ah, Kawlpau pen i neu kipan kipau lo mate. Zangkong ka tun bang ciang a pen hih Laikate i awt pen thei thei mahmah lo, tel zo mahmah lo, Laikate i Kawlpau pen bang hi mawk ding hiam mate. In kei bek ka kisak le siate khat zong om in ah, tua siapa pen tu wana lama a pai ding pen, a mattai pen mangngilh. A bus piapa kiangah tangval no pen, "Tali, ngiatna me mattai ngah ba le?" Ci. "Ule, di lama ngiatna me mattai မရှိပါဘူး။ ရှိတယ်လေ" ci ke. "Ah, မရှိပါဘူးဗျာ" ci ke. Tua teng tua pai hi maw tua. A tuah nading pen vasa min khat tua ciapteh mawk i cia, koi teng hi mawk tam ci ngaingai. Tua le hia yan ken a kawi teng a tun tak ciang a siapa in ah, "ဈေးကွက်ပါလား ဈေးကွက်ပါလား" ci tak ciang, siapa in ah, "Kei mattai tung ei" cin tuak lian a nuai pan ah, "ငယ်လေး ဈေးကွက်ဟာလည်း ငှက်ပဲနော် ဈေးကွက်ဟာလည်း ငှက်ပဲနော်" ဈေးကွက် mattai pen a man ဈေးကွက် a na ciamteh. Ngiatna me mattai ba le cin. Tua dan hi in ah kisiam lo. Tua pen ahi ding mah maw. Tua pen Kawlpau i siam loh pen Kawlgam a teng pen hoih het lo maw. Ahi hang a khiatna kitel ding a i pau theih gawp zong bel sia lo ci ni. Tua mah banga tu laitakin ah Zomite pen leitung buppi a kithehthang in ah Kawlgam bek hi lo mate. America ah, Europa ah, အရှေ့တောင်အာရှနိုင်ငံ Singapore, Malaysia, Japan, Korea. Tua manin ah sawtsawt tak ciang pen tua i pau pen kimangngilh kha thei ding. Ahi hang minam it ding i cihna sungah pau zong a kihel ahih manin ah a i thei zahzah mate. A vekin ah i thei nawn kei zong an ne khin maw cih peuhmah maw. A vekin thei khin zong kei zong ka gilkial cih peuhmah gen thei leng mate. An cih khawng bek gen thei hamtang leng maw, tua pen thupi. thupi mahmah ding, i ngeina hihna sungah language ahih kei leh dialect pen thupi mahmah hi. Tua ciangah culture i cihna sungah dena i gen Cingkhup le Ngambawm tangthute, vaimim le gatam khawng zong. Tu hun tak ciang bel Dr. J.M. Pau Pu in ah laibu adin Zomi Exodus a cih laibu sungah tu laitaka US khawng a tungte, Europe khawng a tungte first generation ten pen i Zogam khawng ki-it lai hi ci, i Zogam khawng kiciah nuam hi ci, Zo an khawng, gatam khawng, be-ik khawng mate, tua dan Zo an khawng mah kiduh in. Ahi hang tua gamdangah a suak second generation ten pen burger khawng, potato fries cih khawng mate, tuate duh zaw ta hi ci. Tua tak ciangah i an duh ziang kikhel ding. Tua manin ah damdamah i minam zong mang thei. Ahi hangin ah a thupi penpen ah kei koi ka pu ka pate koi pana piang, homeland nei mate, Zogam nei hi hang, Zolei nei hi hang cihte i theih ding, i khua, i khualui bang cihte zong i theih ding kisam in ah. Tua khit tak ciangin ah puan le puan silh zia nikten zong tampi tak kilaih in, nidang in ah hileh tual puan, puan tual bombi sungten zong teng se lo tua bang a pai hi mah ta leng, tu hun tak ciangin ah pen leitung tawh level a puante kisilh ta. Tua ciang thupi penpen ah tu laitakin ah minam it ding cihna sungah ei pen nidang in ah dawi a biate hi ve, i minam bup in maw, dawi kithoih. Na khat peuhpeuh pen gentehna i ci na kha leh dawi in hong pet hi, hi lian ei maw. Zong a man takpi na om. Kei bang ka panote khat bang amau a huan uh ah suang pek khat om in ah tua pen a huan cing dawi i omna cin tua tengah aksi tawh maw, ak go in aksi tawh dawi a thoih zel in amah naupang om mawh khatvei tua suang pek tungah a zun va tha ci ve. Thak le thakhat a a cil pen gol pah hi ci, a cil gol in ah gol cihtak gol, nat cihtak a na. Tua pen a pi in muh tak ciangah suang pek tung zun tha ni hiam cih leh he ci. A pi in zong thakhat a pai in tua suang pek tungah aksi a tak kik leh dam hi ci mawk ahi ve. Tua tak ciang nidang a pen dawi le kau mate kibia. Ahi zongin ah tu hi in ah dawi le kau i cihte pen kha nam khat ahi phial zongin ah Pasian hi lo mate. Ei pen a nungta Pasian a biate i manin ah Pasian, a nungta Pasian i biakna pen i minam i kilapsang tohna hi ve. A zenzen hih lungdamna thu Pasian biakna pen hong tung kei le zong tuni in ah guaktang khawngah mate puan silh thei nai lo khawngah i tai kengkeng na mel kithei lo hi lai maw? Lai nangawn nei nai lo thei. Tua manin ah Kawlten lah amau lai hong hilh lo mate. I hong i tuahsuk ciang Kawl lai kithei pan hi ven. Kawlteng pai a i gamah Kawl lai lang hilh lo. Missionary te hong pai a lai hong hilh tak ciangin ah lai a kinei, i mit hong vak, mi bangin ah puan silh thei, mi bangin ah an ne thei in ah leitung mun tuamtuam ah kitawta nawn lo mate. Zomite pen leitung buppi ah mi tawh kilevel a kikhangto tua pen i biakna hi mawk ahi ve. Tua manin ah minam it ding i cihna sungah minam pum it thei lo in ah i minam hong lamsang Pasian tawh kituak a it theih ding. Tua manin i hunte zong sau pian ta a tawpna ah i pawlpi i thubulphuh Peter masa a lian 2 a neu 9 pan 12 a kibang in ah simkhawm nuam hangin a kimu zo tam maw? Kimu zo na. Damdam in sim ne tua leh. Ahi zongin note pen Pasian in a hong kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. Banah, next. Ka itte aw, ka itte aw, hih leitungah gamdang mi a peempak bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihnate na kikham un. Gentile mite in note mihoih lo hi ci-in hong gensia nuamin mawhna hong zon uh ciangin Note hoihna bekbek mu-in Pasian a hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtatna uh hoihsak tawntung un, ci hi. In hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah Pasian in pen eite pen khuamial sung panin ah hong samkhia in, bang ding teelkhia hiam cih tak ciangin ah kumpi siampi pawl ci hi ve maw. In priestly kingdom cihna hi in ah, Pasian in ah Zomite denai cih bangin ah an nangawn a huan thei lo, puan nangawn a silh thei lo Zomite pen ama i missionary te zangin ah khuamial sung pan ah hong sapkhiat, khuamial sung panin ah khuavak sungah hong paipih hi hang a, bangzah ciang thupha hong pia hiam cih tak ciang kumpi siampi pawl maw. Siampi cih pen Pasian le minam kikal ah om in, minamte kikal ah om in Pasian tawh kizomsak. In ei pawlpi bang nidangin i gen zel mah bangin Pasian thupha tampi hong pia in ah ei Zomite a ding bek hi lo in maw, Kawlgam bup minam tuamtuamte a dingin ah tulaitak bangin ah Bible Society ah Siapa Sia Khoi Lam Thang cihte, MBC ah GS a thak dingin ah Sia Lian cihte mate, tua bangin ah ei minam sung khat ding bek hi lo in Pasian in ah minam tampi tak a dingin ah hong zat minamte i hihna, a siangtho minam a cih pen tuni-in ah khangnote a ding thupi penpen hi. Maw, khangno le minam itna i cih ah a siangtho minam i hih ding thupi hi. In khangno i cih pen hat mahmah in ah, i hat pen hun zong hi in, i lungsim zong hat, i taksa zong hat in ah, tua khangnote in ah kigawm khawm in ah na sem khawm thei leh, a hoih lam hi leh zong hoih mahmah in ah, a sia lam hi leh zong sia mahmah hi ci. Maw, khangnote in minam bup khat pen khangtosak thei in ah, minam bup khat zong susia thei hi ci mawk hi ve. Maw, leitungah leitung galpi a piannate, minamte kisiatna cihte pen khangnote vive mah tha hi maw. Tua ahih manin ah khangnote tha pen a hoih lamin zang thei leng kikhangto mahmah. Tuni hih tengah khangno hih zah kikhawm in ah, ei teng kithutuak in ah pawlpi nasepna diang ziahziah leng pen i pawlpi khangto hi ve. Ahi hang ei teng mah thahat ding in ah phuaih li hong kisuah ding, ei teng mah kitawngtawng le hang maw, pawlpi pen kisia zo mahmah hi. A dang tampi zong ci kei ni, khupbawi bek tawh kitawng leu cin pawlpi pen nuam lo zo hi maw, piano hong tum nawn lo ding pai ven. Hong tum loh sung teng zong a nuam lo. Tun hong tum kik thei ciang a nuam mahmah ci dan maw. Ahi na leh khangno khat sung khawngah khat khawng a nuak tak ciangah nang khat bek na nuak hang kuan phamawhsa kei cih kha khoi lo mate, khat bek om kei le zong khat ta khat ta in paikhia leng bangzah cian lai ding. Khat khat ta in paikhia leng pen khat cian lai ding maw, tua cian lai hong paikhia lai leh. Tua tak ciangah khangno tha i cih pen kigawm khawm leng thahatna, kigawm khawm thei kei vang lakin ah kitot ding bek lamin ah a sia lam hi leng pen kisia zo. Tua manin ah a siangtho minam i cihna sungah lungsim siangtho ding khat maw, kikhemkhem lo ding, lungsim kawi khawng nei lo ding mate. Tua khit tak ciang i pumpi siangthosak ding, a diakdiakin ah guih theih kham theih. Tulaitakin ah Kawlgamah seihcuah si cih khawng mate. Hih Shan gam bangah pen kunza sai khawng kizuak zihziah lel ci maw. Shan gam lam bangah pen sum zong ngah mahmah uh, zong khangno tampi sia mate. Tuate kidop huai. Tua ciangin ah khangno lai manin ah nungak tangval in ka neu lai-a siate khat in thang piak pen tha ka ngah mah pen bang hiam cih leh, na zi ding sim loh tawh, ahi na, ahih kei leh numei tawh na pasal ding sim loh tawh kithuah kha kei in mate. Cihnopna, i kiten ma lumkhawm ding cih thapia hi lo zaw hi na maw. I kiten dong mah, ahi na, khangno khat i virginity, i sianthona pen kemcing ding hi hang. Tua pen a siangtho minam, ei sung panah Pasian in ah i minam a dingin ah khangthakte, mailamah generation thakte hong pia dih manin ah i pumpi, i lungsim siangthosak ding, i khangno hihna siangthosak ding, kemcing ding, mawk zat lo ding maw, manpha taka zang ding cihna hi. Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa nasepna lamdangte a genkhia dingin Pasian hong teel minam. Tua manin ah hih khuavak sungah ei Pasian a theithei i hihna, tua ciang bek tawh nuamsa, nuamsa, hallelujah, praise the Lord ci ciang bek hi lo in ah, bangci ding ci leh a lamdangte a genkhia dingin ci ve maw. Genkhia i cih tak ciangin ah a thei nai lote tungah genkhiat ding hi. Ei teng bekin nuamsa ding, ei teng bekin ah guitar tumin la sa in ah diangdiang ding ciang hi lo in ah, gospel pai ding, milamdangte tungah genkhia ding, a za nai lote tungah genkhia ding. Tukum bang kei bang ka lunggulh, khangnote bang hih leh hoih ka sak pen, Christmas bang i bawl tak ciangin ah ei pawlpi teng i bawl ni khat om dingin, mate, ei pawlpi ahi lo, hiah inn mai-a saika tamate khawng e, hih kim le pam a loh tamate khawng sam ngiat dingin ah, an deihtak vak dingin ah lungdamna thu hong genkhia ding cih mate. Tun lungdam bawl ciang sum kidong in teng 20, teng 30, ei teng man ne in bei hi lel ei maw. Tua hi in ah, tua bangin ah a thei nai lote khawng sam dingin ah lungdamna thu hong genkhia ding. Christmas pen gupkhiatna thugenna hoih penpen maw, kuaman kham thei lo. Lungdam bawlbawl hi ung ci peuh leng kumpi tawh zong bangmah ci thei lo. Tua ni-a lamkim lampam a tadawngsate ei phia zong sam ding, lungdamna thu gen ding. Tua bang dingah Pasian hong deih hi. Nidangin ah Pasian mi na hih loh hangun tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na hih loh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. Pen gen beh nawn kei ni in ah, a thupi penpen ah, hih leitungah gamdang mi a pempak bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh ah tawh a kilehngat pumpi deihnate na kikham un. Bangbang ciang minam it ding cici zongin ah, hih leitungah pen ei a tawntung nungta ding hi lo maw. Tua ahih manin ah pemta i cih tak ciangin ah, stranger, mate, sojourn, khualzin pak ete, agandu ci-in ah Kawl lai in ah, khualzin pak bang kingaihsun inla, i tawntung kha nuntak nadingin ah na hanciam un a cih mah bangin ah, khangnote in ah i khangno hihna, minam itna in zangin, Pasian itna zangin ah, tawntung nuntakna adingin ah i khangno pal lai nite zang siam ni cih tua teng kihanthawn nuam ing. Topa in i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen.